Cafe Guide. Cafe Hotel. 5.000? 5.000. Siapa mana? Yang pakai blazer, Pak. Onde-onde di Gaek.